Assalamu alaikum, dobrodošli u nastavak radova u Kokše, to jest šadrvana. Evo, mogli ste vidjeti na onom dijelu kad smo snimali tavan, to je zaurađen tavan. Evo, doslovno kako to izgleda, urađen je taj kamen, urađene su pločice, keramika izbušena isto tako za sudopir. Česma je isto povezana, ona nas je napatila malo. I urađena je ova cigla, koliko se to vidi. Znači cigla, prvobitno sam zamišljao drvo, međutim eto, Faris mi predloži, tako smo nešto razmišljali i onda smo ovo skontali. Tako da je ono baš jedan povezan koncept. Ovo dok se sad, ovo sam obbrusio, to sam se dosta napatio dok sam zbrusio sve. Ovo je već zbrušeno i lakirano, s tim da je od prašine ovo malo treba ovako ga očistiti, saprat, šta ja znam, pa onda i ovo lakira da dobije se to sve. Ovo je sad malo crvenkastije u odnosu na ovu jer je lakirana. Ovdje sam počeo da vadim cigle. Prethodno su cigle išle do ovdje, to jest dok nije bilo ovog reda prelazilo se ovom dio. Sad kako sam ovo uradio, jednačile se s ovim i nije mi to bilo baš nešto estetski, pa sam uzeo i odvalio ovaj red cigli i ove sam gore odrezao da ih mogu ponovo iskoristiti. Odrezao sam i izvalio tamam da može sad jedna nova cigla čitava stat koja će prijeći. Evo ovako će to izgledat. Znači ova će sad prijeći. Također dobiti malo i širine dodatno još nekih koliko možda 7 cm. I onda će ovo ići fino na luk, odalje ću je ovako srezat, ovdje ravno i ovdje isto na luk. Pa idem na posao. Ipak sam skinuo i ovaj red šamotne cigle što je išao, jer ne bi mogao odozdo zalijepiti ovu šamot. Iako bi to bilo, sve one se držale faktično na pritisku jedne od drugih. Ali sad ću ako Bog da zalijepiti sve zajedno prve cigle dole i onda odozgor šamot sve. Da izmijenim i ove koje su neke pukle, ipak i ova prva strana koja se vidi, pa da bude estetike malo. Evo sve je spremno, gulio sam ljepilo do betona, da ne bi bilo razlike u visini kad se bude sad ponovo ljepilo na staro ljepilo, tako da je sad evo kao da nikad nije bilo. Evo ga, polijepio sam ciglu i nešto sam malo ispunio, ovo što mi je ostalo bilo ljepila s ovim ostatima od cigle, neke sam otisnuo u ljepilo. Više volim da nabacim malo više ljepila sad sljedeći put za ovu, kako se kaže, ciglu šamotnu, nego da mi nešto viri pa da onda moram štemati. Uglavnom to je to ako Bog da. I sad bi ovo trebalo izgledati. Ovu ću ciglu isto iskoristiti. Ovu što je pukla stavit ću sprijeda gore, a ovu čitavu ću stavljati ovamo, to jest ovu što kupim što bliže da se ne vidi. To bi trebalo izgledati. Sad ova će prekriti to tu, onda će doći jedna ovdje i druga ovdje, s tim da ovo će se odrezati ovaj čošak i trebalo bi ovako i nekako ići na pol krug. To malo izgledalo ovako, nagijeto je malo ovamo, kad se bude čistilo i pralo da ide to sve ovamo vane. Možda poslije neka napravim rupu tamo negdje u čošku i dole izvedem cijev da kad se sve to čisti da ide odmah u neku kantu ili nešto slično, da se samo lakše može to skloniti i očistiti. Među vremenu imamo ovih dijelova od plastenika,
pa glavne spojnice, profili i slično što je malo počelo da korozira, pa ćemo sad to malo dozirati. VD neće ništa puno uraditi, ali čisto malo neka ima. Ali najbolje će odraditi ako Bog da solna kiselina pomiješana sa onim Domestosom. I evo nas u nastavku. Evo ovo je već osušilo poprilično. Tu je pomagač. Kako sam vam dobro pločice uradio da nigdje ne pušta. Kad treba da pušta, ne pušta. Evo kad sam danas prolio u vodu, još voda stoji ovdje. Ovo s pločice sam sprljave pa sad ne primijeti se. To sam lijepio pločice, ove ostatke što sam imao ovako od ovih, pa sam nešto krojio. Uglavnom pločice sam treba ih obrisati. I uzeo sam taze friške robe kod mog komšije koji se inače bavi sa ovim šamotom, šamotne cigle, svih vrsta obloge za one peći i malo krušnije peći pravi konstrukciju, pa moguće da evo nešto smo pričali da neku krušnu peć ovdje ubacim, ali o tom potom još ćemo to vidjeti. Uglavnom idem sad završiti ovo lijepljenje šamota. Evo ga. Znači nije šta sam ja rekao, solna kiselina je u pitanju i varkina. Ja sam vam rekao šta sam, Domestos, ja. Ovdje sad treba biti pažljiv. Prošli put malo nisam se ugušio. Sad ćete vidjeti reakcije. Ovdje mi po 13, jedan ti bilo. Moram se odmaketi da bježim. Sad ćemo isperavati. Ovo je najbolje za pranje kamenja. Znači ovog bijelog kamena. Samo ga potopite u ovo. Poslije ovog izađe bijel. Ko ništa se sparava. Evo da biti blizu ovog udisat, može vas utušiti. Što bi na jedan rekao u sekundi. Uf. Jest jako, fuj. Ostavit ćemo to da odradi pa ćemo vidjeti šta će biti. Nisam još nikad radio ovako s ovim željezom. Kamen 100% sam radio, to znam. Evo, umjesto Nanki popij ti jedan. Haj. A pa sad malo prije bolje, haj. Uzela sam Johnny pije. Ono ko Nanka trese. Ja. Igrali se lopte. Kako je stanje? Djeluje solidno.
Gdje je ovo prosut sad, majko? Va, pa ko novo. Još malo saprati. To je to. I uzeo sam sprej da ih prefarbam poslije da budu zaštićeni. Eto ga, spreman je za sljedeće postavljanje, ako Bog da li na plasteniku, da li negdje drugo. Uglavnom očišćen i zaštićen. Plastenika nema, kao što se vidi. I kako vam se čini? Čekaj da ne mogu udaljiti. Evo ga, udaljeno. Ne izgleda loše, a? Ekipa! Treba eto malo još to srediti. Vidi ovdje na kameri isto da ovdje ide ovako. To je to kad su ove cigle ušinute. Ne možete vjerovat koliko ova cigla zna zafrkat priču. Čekaj, gdje je? Evo na primjer jedna cigla. Evo, pogledajte sad ovo. Vidite evo ovaj dio ovdje. Evo ovdje ovaj dio. Evo ovdje ovo. Evo ovako se najbolje sad vidi. Evo ovamo onda ima ovako. I svaka cigla ima tako tih nekih sitnih spupčenja koja dovodi do tih neravnina. Ali da se to srediti sa brusilcom, ja ću to još malo sad poravnat. Neće se to primijetiti. Ondje ima ovaj jedan zarez pa se zbog toga čini. Ne mogu gledat, moram odmah to riješiti pa ću nastaviti. Pune su mi oči prašine. Sad je već bolje. Iako opet malo djeluje na kameri. Las iz kojeg ugla, evo gledam, snimam. Ili su meni se oči puno napunile prašine. Gledam po labeli ovo je na telefonu. Ravno. Čekaj da prebacim na jedincu. Eto ga kako to otprilike sad izgleda. Poprimilo jedan malo ljepši, ozbiljniji oblik nego ranije. Još kad se završi sve, ako Bog da, bit će druga priča. Džaba je morao sam ono isturiti, nisam mogu ostaviti onako. Iako sam već sebi zadao posla. Pa jedno 4-5 sati mi je trebalo dok sam sve ono fino obio, sklonuo. Pa evo sad ovo izrezao. Dobro, možda malo manje, ali eto, dok pripremiš, dok se odvučeš ovo ono, dok izađeš, tako nešto. Nema veze. Sljedeća stvar, ako Bog da, idemo na, mislim da ću lijepiti keramiku nešto unutra, pa onda praviti vrata. Novi dan, nova nafaka. Evo ga, krenuli smo ofanzivno. Očistio sam kamin i sve što je bilo ovdje. Pometao sam u tavan za sad, pa ćemo vidjeti poslije gdje i šta, dok se to još malo sredi. I saprao sam ono svu prašinu dozgor i do dole. I ovaj prvi dio, pazim, da sam htio da mi voda ne izlazi, ne bi sigurno uspio. Evo, ne mogu vjerovati da je voda ne miče, znači ovo je bilo puno vode pa sam isirivao metlom i na kraju ovo malo džogerom pokupio. Isto tako trebao sad i ovdje uraditi i ovdje. I nešto razmišljam, naprimjer žena kad radi u kući neki posao pa dođe do nekog muškog, neće reći muškog dijela posla, ali eto ono što bi trebalo kod zavrnu za buštvo, ako onako zovnje, bilo to sitnica, zovnice, čovjek da to uradi. A sad nekako, ko nema smisla da ja zovnem ženu da ona ovo očisti, mogu i ja, jel da? Tako bi žene mogle zavrnuti nešto s bušilicom na brzaka. Ali eto, evo ovo sam usput ovdje prefarbo, spremno, nije nešto aman, Bog zna, ali do sljedeće svoje upotrebe bolje da bude ovako zaštićeno koliko toliko. To ću spakovati, spremiti zajedno sa ostalim dijelom za plastenik.
Idemo dalje za poslom. Oj, što ću ti vam. Evo, među vremenu ranim ptice, pa mi nam podarak šta li bi ostali svijet radi s hljebom ovim starim, bajatim što ostane, evo uštipaka ostalo nešto hljeba, nešto kifle, ko kad eto uvijek, evo ja i Zarija, sad ćemo ovo bacati ovdje i ovo pojedu vrane, pojedu oni mali kak su vrapci, uglavnom pojede se. I znaju, čim se mi maknemo, one će odmah doći. Mada pretežno ujutro bacam, ali evo sad me sam i ja posla pozari da ovo izmrvim. Pa eto, ako me interesuje džel, rekao ostali narod, šta radi s hljebom? Pišite mi tu komentare. Evo ga, počeo sam sa rezanjem keramike, hoću da vam snimim. Ove dvije pločice su bile 60x60 originalno, znači s tim da je bile su sa strana nešto po 45 pa nije uspjelo, pa su tako ostale ko taj škart. Nisu se mogli iskoristiti nešto drugo. Uglavnom, evo sad sam i tu ubacio, ali hoću reći, pošto ja nisam neki matematičar, gledajući njih kako god ih okrenem, stavim, ne mogu nikako oba dvije zaleći. Moram kod ova vidjeti koja sredina ovdje bilo 90 ili 91. Idem rok ovu na 45, ovu na 45 i kad sam njih stavio tu, vidim gore mi je ostalo 15. Rok vidim, možda mi ovo što sam odrezao, tamam. Et. Onako kako kad sam ih gledao u 60, ne bi nikako mogao staviti. Evo sad zalegle, tamam. Da mi je još ovakih 4 komada riješio bi ovo i ono tamo. Ali idemo sad u vagon vidjeti šta imam drugog škarta. Da usput sve posvijetlim i da vam pokažem. Imamo ovdje jednu 60-ku sa 120. Ne znam bi li je koristio. Ovo sam ostavio. Ma ča, ako meni pukne pločica u kući. Ne znam. To sam ostavio ako mi pukne, rekao u kući pločica. Ovdje imam bure u buretu. Imam papira, kif, kuf, trif, truf. Vesele papira. Ovo što je se zatvorilo pa ostalo. Kažu čuvaj. 10 godina mogu, ali dobro sad je zatvoreno. Ništa, vadit ću ja ovi ovdje što sam već pripremio bio onda prošli put. Evi ove su ulegle iz 4 komada, 1, 2, 3, 4. I ovo još zalijepljeno normalno. Fino ovako izgleda, ono šareno malo. Ne znam, će nam biti dovoljno ovih bijelih sa strana. Njih planiram odalje. Ja se nadam da hoće. Ovako su to sad ti dijelići što ostaju. I ovo sad više se ne čuva, ovo se baca. Tamo na onu kamaru. Koja će poslije biti zatrpana, zabetonirana. Može 20-30 komad. Eto moj pomagač. Ili odmagač. Ali eto, pošto je moje dijete pomagač, da je tuđe bilo bi odmagač. Skrojio sam, spremio sam sve i ovu stranu i ovu i tu, sve tamo, I one tamo, ja i leđa tu.
Treba još samo polijepiti. Samo. Mrsko mi lijepit. Da Bog sačuva. Ali eto. Što se mora, mora, ne? Kačel, majstore? Ti bi odjednom rezala. Možda baba odreži? Ha? Hajde, ja ću povući, ti pricni. Hajde sad pricni ovako, pricni ovdje. Dođi ovdje, pricni. Dođi, pricni. Zalija. Ej. Hajde, pricni ovdje. Sačekaj, hajde, ustani. Gdje ustani, pricni ovdje. Eto, kad niješ ti, hoće mašina. Posićeš se, dite. Čekao našmaće ti baba. Da li ja sad njoj vadim žice što ju se petljam u njenu igru? Ne znam. Ali evo, hoću da joj pružim čar da ono pukne pod njenom rukom. Hajde sad pricni. Pricni od ozgor. Eto ga! Pukla si. Digni sad skloni. Eto, pukla si. Nije njoj to fazon, ama njoj je fazon vogurat. Pustit ćemo i da se igra. Ustani s betona, nazepšeš. Zima je. Evo ti jastuk. Ja bi govorit, ustani. Bolje je donijeti jastuk. Evo ti šed na ovo. Maja, toplije. Sad kad zaspi. Evo kad će rovi nam ovdje. Svaki dan neđe novo izrovi. Evo ni tamo. Ja hamele ovdje u ovom dole čošku. Treba raskloniti ovo. Evo došle su ptičice po svoju na kačicu. Odošle nam ptice, nemoj govoriti. Vrapci. Vrabac spali na grani. Eto. Tako one onaj. Pojedoše sve. I koje su sad? Kako se one razglase jedna drugima. Eno ovdje ima hljeba. Vidiš što ptice jedu hljeb što smo bacali? Vidiš što ptice? Račerala se ptice, hajde dole. Evo nas danas na štemanju, odnosno završetak ovih grubih radova. Ove ivice koje su bile ispupčene sam oštemao da se poravnaju, jer tu treba ići pločice. Isto tako ovu ivicu s unutrašnje strane. I ovdje sam kabel uštemao u zid. Tu treba kutija. Ovaj kabel izlazi tamo, ispod odavdje. Tu još uvijek stoji. Pa ako Bog da, inšallah, trebala bi biti tamo negdje, možda fontana neka, ili ako ništa, kabel ću samo tu ubaciti u zemlju, eto. Uglavnom sad je sprovedeno ovdje da eventualno bude taj neki možda prekidač za paljenje pumpe, a dalje kabel ide
odalje gore u kutiju. I gore ću se skopčati na napajanje. Ovdje sam u štemu, zato što je ovo bilo vani, da sad to unutra upakujem. Međutim, varilica PVC kače šetalnog. Znači, stoji, ima od kad sam zadnji put sa njom radio, ne sjećam se šta smo radili u kokčetu, nikako više nisam koristio, prekćer, zakćer, haman šura, zove trebamo. I uzme on to i evo sad meni treba. A da nije on uzeo, ne bi mene uopće zatrebala. Ne znam kako bi ovo došlo na red. Ali to je to, jel? Nekom dadneš, odmah i tebi kofol treba. Nije kofol, meni sad stvarno treba. Ali sad mi je nezgodno nazvat šuru. Jer da neće pomisliti nešto i tako slično. Mada neće, ali eto kažem, nakon nezgodno jer znači mi stvarno ne treba, sad baš se zadesilo ko treba. Ali svakako, ovo ću ostati zadnje, tako da radit ću ovu prvu, drugu i ovu onda ću onda raditi na kraju. Vjerovatno će do tada i šura završiti, pa neće imati potrebe tražiti da ne bi stvaru nezgodnu situaciju. Eto ga, sve je tu sređeno. I ovdje isto. Pločice sam jučer, međutim evo, uvijek sam se pitao kad pada kiša da li šta ulazi u ovaj kamin, jer nisam do sad primjećivao, evo tek sad primjećujem da je padala kiša. Uglavnom te sam pločice bio očistio, opro sušio, ali evo malo su ove ovdje se isprljale, isto tako i ove. Sve sam ih očistio i spremne su za postavljanje ako Bog da. Idem sad još nešto kupiti u Pero pa nastaviti ako Bog da sa radovima. Evo kupio sam i naočale usput, one moje nekako mi više isprljale se i šarale i izmaglile. Ništa ja ne vidim kroz njih. Sad sve ima mogu čaršiju maltene. Neka marka. 6 maraka. Aća. Da, malo se zabrstila. Ovako, slušaj. Aća. Aća. Eto. Aća. Bili. Voda. Hajde reći voda. Voda, bili. Bili. Ranija. Hajde reći bili. Voda. Bili.
Ranija. Eto ga. Zalijepio sam ovaj sa strana, ima još malo ovo popunt sa strana. Uglavnom, to je to. Ostalo mi još ova ovdje najgore, nemam više vremena, moram ići. Aj, nemam lijepila. Ove nisam lijepio ko ove ovam jer sam primijetio dok sam ovu zalijepio. Pravilno s oba dvije strane lijepilo, na nje otišlo dosta lijepila. Pa sam ove sad sam ko stereo potačko jer ove su svakako zidne, nemaju puno opterećenja. A fleksibilno lijepilo skupo. Evo ovo sam ovdje završio. Malo još treba možda prebrisat. Malo grublje, tu je struja ostala. Tu su ostale i česma, druga česma. Ova suropira treba je se spojiti. I eto, popunio sam ove šupljine neke ljepilom, neke sam ubacio komade. Kako gdje je šta moglo. Ovdje nije moglo jer je cenat bilo. I ostalo još ovo vamo da popunim. Ovo sam izrezao, spremio. Sporo ide, majku mu. Eto radim kad sam krenuo od 2. A sad je 5. 3 sata, evo radim ove dvije ovdje šupline. Dobro, nisam možda od 2, možda sam od pola 3 krenuo. Moguće od tako nešto. Sporo ide. Dok se napuni, dok se onda obriše. Hajde, ove se nekako lakše brišu, ali ove bijele za ove tala se zapinje. Pa ide teže. Evo kako to izgleda kad ja to vamo reći tako ispugujem. Ovdje sam i ovaj plafon na njoj ljepilo. Mikrofonija ovdje ima. Čuj. Dobra mikrofonija. Možete dobro učiti. Fino odjekujem. Sad to sve treba očistiti. I imamo ovu malu krpicu koja nam je čošakosto. Neka rupa vidi. Bone, majte, malo tamo ima malo. Morat ću to nabacat malo. Svjedok biba, srca mima. Oj, draga, šta si mi to uradila? Ukrala tele. Pa što si mi ukrala tele? Ja sam počela da lutam, ja više ne znam s kim. Venčavala sam se. Tako sad sve do kraja, mislim nije ovo gotovo, treba još 2-3 puta, sad trebamo ovo isprat. Naslov.
Pa ponova, pa ponova. Evo ga, bližimo se kraju. Okvir je gotov. Na što će ovo ličiti, to niko ne zna. Ha, ha, ha. Velike su razlike, Boga, mogu vam reći, velike. Ne male, velike. Što desno, što lijevo, što gore, što dole. Na kraju će biti najljepše da ostane otvoreno, da se ne vidi kad se vrata stavi. Zzz. Sme te došla poljubiti? Hajde poljubiti, hajde kad si došla, hajde. Čekaj, ja tebe. Ajde u drugi. Hvala. Sve je škola. Tako da, evo sad sam ovu drugu uradio dosta bolje, jer sam je rezao zajedno sve odjednom. Malo mi više vremena trebalo, ali eto na kraju sad je sve otprilike ravno, nije cigla ravno, ali ljepše je da je ovo ravno. Što se udari. Dok, na primjer, ovu ću morat popravljati jer ima neravnina sa strana. Nije to strašno, odsjeć sam samo više imam posla, a mogao sam odmah isto ovako i završiti. Ali nema veze, čovjek se uči dok je živ. Evo imamo ovam jednog radnika na dnevnicu, za 20 maraka će razbacati ovu turu. Nije skup, pa eto kome zatreba, penzioner je, pa nek se obrati. I eto ga, ured je gotovo. I ovdje sad se najbolje primijeti ta razlika visinska, koliko je ovo odignutije u odnosu na ono tamo, koliko ondje fali, koliko ovdje fali. Ali nema veze, popunit ćemo to ako Bog da. To se shodno tome nadamo da neće biti nekih velikih odudaranja. Za sada ne primjećujemo, samo kad se to uradi vjerojatno će ta kosa moguće malo da odudara bude. Ali vidjet ćemo, ako bude onda ću raditi neku lajsnu koja će biti ono ko na polukrug neki, da se to malo zamaže, što bi ona dva rekla. Eto ga. Ne znam sad da li da ostanem ovdje sa
videom i objavim. Da vidim neke komentare, čisto dok nisam ovo finalizirao. Ovo dan, dva. Neki savjet. Ili da sve završim pa objavim, evo sad se razmišljam. Ali hajde ovo pustit ću ako imam nekog stručnog, da može neki svoj komentar. Ne stvar estetike i ljepote, već stvar kako se kaže, kvalitete. Da to bude što kvalitetnije ako Bog da, i da se uradi malo ljepše, ne ljepše, može i ljepše, hajde pišite što god, sam nek bude to da se završi ako Bog da. Eto, znači to je to. Odlučio sam ipak ovako objavim. Samo da napomenem da ovo će se prepoloviti i ovo će biti jedna desna, ovo lijeva, desna i lijeva strana. Biće znači dva vrata ovdje. Ovo će ići do kraja, to ću presjeći ovu jednu koliko bude potrebno. I imam ove lajsne koje sam planirao da stavim kao ukras. Opala. Znači one bi trebale ići nekako ovako. I normalno imamo one ukrasne, nije ukrasne, već evo ove baglame koje bi se trebale zašarafiti za ciglu. Malo me to brine zašto ne smijem paliti čekić, pa kako ću izbušiti. Ali eto, vidjet ćemo. Ako ništa mogu unutrašnje staviti. Hvala na gledanju i vidimo se ako Bog da. I evo, zaboravio sam reći, nisam ovo olakirao, samo sam zbrusio sve. Ostalo je da se izlakira ovaj dio kao i ovaj gore.